Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Majdah Hamdan deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Kita terus ngagai isi berita. Raban bai pengawa berubat pengerai Eropah, European Wellness, deka ngaga Sarawak nyadi palan besai ba pengawa berubat lebih agi bekaul enggau teknologi, bioteknologi stem cell. Penengkebang European Wellness, Profesor Datuk Seri Doktor Mike KS Chan madah, sida deka penumbuhka hub pengerai ba berubat dunya di Sarawak ke ukai semina ulih nyediaka servis berubat aja, tang tau mata orang menua bukai datai berubat. So we are going to bring the rich down here and they will have therapy and treatment here. Instead of going out of the country for the locals too, okay? I've been treating the rich. I own a centers in Santorini. I own 46 centers in the world, including in Germany, a hospital, or even in Vietnam. So it's high time we must have a hub here. And we already set up a center in European Wellness Center right in Pullman. Pullman. One of these I've been days you there. should drop by. He has been there. Drop by because you are bringing another technology down. Okay. Ia nerang ke perkara nya mai di randau media udah ngatur penuai bahasa ngagai Premier Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Datuk Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching hari 3. Profesor Datuk Seri Dr. Mike megak madah ke pengingin sida dekat numbuh ke hub pelajar dagang temuai pengerai dunia bak 72 ke penemu enggau pengelandik sida lalu diteruskan enggau palan sains pansik ti oleh meri awak gawak enggau teknologi di Sarawak. Kelimparinya ia madah ke sida dekat nyadi sebagai hari panel pengelantang negeri nyedia ke cara bukai dikena meri servis berubat yang kaum ari sida berpenatai permisi miat. Ia megak madah sida bisi ati dekat ngemerat ke perkara berkaul dengan nembiak berguna ke bantu khas baka autism, sindrom Down. Diumbak ke ia diatu udah ngubat beribu ikut nembiak autism dengan sindrom Down di Timur Tengah. Dulu adanya Datuk Patinggi Abang Zohari bisi menerima penemuai bahasa ari Delegate Opis Kandang Menua Sarawak, Menteri Luar Negeri ti diuluk ke Direktur Sidak, Duta Fenny Nuli. Media randau media Duta Fenny madah ke sidak bisi ngagak langgu dekat mai mayuh macam program ngagai Sarawak ke dipilihnya di tuai rumah. Kuya beberapa itik program enggau langgur udah dirandau bergulai enggau Premier Sarawak mai penemuai bahasanya. Di sini antaranya perancangan untuk Sarawak menjadi tuan rumah pada salah satu mesyuarat penting ASEAN pada tahun hadapan dan juga kunjungan-kunjungan hormat duta-duta besar asing ke Sarawak dan pelbagai rancangan yang telah dibincangkan, telah diperhalusi dan perkara ini akan diperhalusi dengan pegawai-pegawai yang berkenaan di Kerajaan Negeri Sarawak. Nambah ke jakuk ia, ia madah ke tujuh penuai bahasa keterubah yang ke Premier Sarawak nyak belak dikena minta penemu berkaul dengan langgur ke udah digagak. Limparinya, Duta Fenny madah ke sidak dekat Cakagi berjalai ke pengawal di negeri tu nyerumbak pemujur ke di tempat Perintah Sarawak. Nangkanya, Premier Sarawak nerima penemuai bahasa di Universiti Malaysia Sarawak Unimas ti diuluk ke Mandal Chancellor Profesor Dr. Ahmad Hatta Rasid. Mai di randau media Profesor Dr. Ahmad Mada, Perintah Sarawak udah meri 5 juta ringgit ungkup insentif pengerai dikena pesakit ti berubat bak palan pengerai Prima Unimas ke dekat dibuka endak lama lagi. Keuyap karanya dipadah ke Premier Sarawak po, mai penemuai bahasanya. InsyaAllah tahun ni kita akan buka dalam, I think ada sikit fine tune, mungkin dalam bulan April, I think dalam bulan Mei kita akan membuka pusat Premier kita. Ya. Takluk kepada JKR in, apabila dah siap dan juga developer, insyaAllah I think dalam tahun ni kita akan buka untuk kegunaan staf dan juga penduduk di sekitar Semarahan. So, almost 99%. Ya, tunggu 1% saja lagi. I think kita tak nak, I think apabila kita buka ada kerja-kerja perbaikan berlaku. Kita make sure that semua berfungsi dengan elok dan kita dalam kita menjalankan rawatan nanti ataupun servis kita kepada masyarakat, dia tak terganggu pada proses 2-3 bulan lepas dibuka. Endowment ini akan membantu pesakit-pesakit yang tidak dapat rawatan sebab because of cancer ke penyakit-penyakit yang kronik. So dengan adanya sumbangan wakaf kesihatan ini, sedikit sebanyak dia akan membantu pesakit-pesakit yang akan buat rawatan di hospital Unimas nanti dan juga pusat kesihatan primer kita. Ku iya, pekara nya dipadah ke Premier Sarawak empu maya penemuai basa nya. Nambah ke jaku iya, Profesor Doktor Ahmad Hatta madah, beberapa pekara bekaul enggau pengawa muka palan pengerai nya udah diterangka ngagai Premier Sarawak. Berita nangkan nya, Gerempung Pengintu Pengelantang Islam Malaysia Perkim nyadi pelasar ke pemadu manah dikena ngerembai sereta nyungkak penemu diri. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, sida ke enggau gerempung baka nya deka bulih penemu ke mayuh agi. This is the best platform untuk kita nak memperluaskan lagi dari segi perspektif kita terhadap beberapa isu, memperluaskan lagi ilmu pengetahuan kita dan bagaimana kita dapat mencungkil bakat-bakat yang ada demi untuk kita menyumbang kepada syiar Islam, menyumbang bagaimana untuk kita mewujudkan secara bersama sebuah masyarakat yang cemerlang. Iya bejaku munyi nya maya aum besai ninting taun ke-31 Perkim Pampang Lawas di Lawas hari Satu tu tadi. Datuk Amar Awang Tengah mega madah, Perkim mega siti gerempung ti chakah nyau pemansang mensia mayuh, bansa enggau menua. Nya alai iya ngarapka Perkim ulih nyadika pelasar dikena ngelanggur program dikena ngembing rakyat mayuh. Berita diteruska enggau 311 iku orang dagang indu udah nerima Geran Pemerkasaan Wanita enggau penyampau RM2,000 siku penyereta ti diberi enggau chara one-off berengkah ari pun bulan Januari taun tu tadi. Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti KPWK Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, Perintah Sarawak nengah Opis Raban Indu enggau Ruang Bilik Sarawak, JWKS, udah ngungkupka agih RM2.5 juta nyadika geran insentif nya. Sida ke nerima tu, ku iya datai ari ruang bilik B40 beumur 18 taun ke atas. Iya madahka pekara nya maya pengawa nyuaka geran nya di Kuching Hari Tiga. Iya ngarapka geran nya ulih dikena enggau manah dikena nyungkakka agi dagang bala penerima. Berita udah tu menua Musi di Bau deka diungkupka enggau belanja RM65 juta dikena ngaduka pemansang rakyat dia. Sapi Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Henry Harry Jinep madah, pemansang nya deka digaga nyentuk datai di Buso ngambika rakyat di menua nya bela ngasaika pemansang baka di menua bukai. Iya jaku munyi nya maya di program Ramah Tamah Taun Baru China 2024 ke diatur Komiti Pengatur Sekolah Jenis Kebangsaan SJK Chung Hua, Musi di Bau hari Dua tu tadi. Iya mega madah taja pengawa ngaduka pemansang nya enda ulih ditembu tekala nya tang iya andal menua nya ila deka bisi jalai, karan enggau ai beresi. Ba pengerami nya iya ke mega kaban Kunsi Negeri Adun Tasik Biru bela bisi ngungkupka pemeri RM5,000 ari projek mit menua pesi MRP taun 2024 ngagai SJK Chung Hua Musi kelimpah RM300,000 agi ari program Transformasyen Menua Pesisir RTP dikena ngaga gelanggang basketball Pasar Tondong. Berita udah tu di Meradong. Pemujur pelajar nyadi reta pemadu beguna dikena ngemansangka tikas pengidup diri. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hiing madah, nasib siku-siku tau berubah nyadi manah agi nyema bisi pengeransing belajar nempa pemujur ba diri. Ku iya, pemeras bala pengajar beduaka penemu patut dibasa tiap iku nembiak sekula. Iya ngenataika jaku lalau nya maya pengerami Ramah Tamah enggau Operasyen SJKC Ming Chiang taun 2024 hari Dua tu tadi. Maya nya Datuk Ding madahka diri berasai gaga ati meda sekula nya majak mansang ti bela bepun ari sukung gerempung apai indai enggau pengajar PIBG sekula. Nya alai ku iya dikena nyungkak pemansang infrastruktur sekula nya, iya deka minta projek RTP Perintah Sarawak ngaga dewan sekula nya ba taun 2025. Berebak enggau nya, iya bela ngungkupka geran MRP ngagai sekula nya enggau penyampau RM3,000 dikena nyaup ngemujurka program ninting taun sekula. Naka tu dulu buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Majidah Hamdan. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Ke pengunjung buletin tu, kitai meda pengerami nyuaka Geran Pemerkasaan Wanita Sarawak ke diatur di Kuching Hari Tiga. UKAS, #Saluran Informasi Rakyat. Selamat malam.